prochain auteur invité, au poète invité, Yvan Danjou. Alors, Yvan, je ne le vois pas. Yvan? Ah, il est là. Yvan Danjou. J'ai toujours ta biographie, mais je vais la dire. Tu feras ta mise à jour. Je me rappelle, c'était à Espace Diffusion Culturelle, une très belle discussion. Oui, oui. Une très belle conversation sur la poésie expérimentale, d'autant plus que je trouve qu'il y a beaucoup d'originalité dans ce que tu fais. Yvan Danjou œuvre en tant qu'animateur de radio. Il a co-animé avec Lucien et Virginie Francoeur à la radio CNV, Communication Nouvelle Vision, une chronique de poésie et littérature underground. Il fait de la recherche en tant qu'anarchiviste sur la poésie québécoise et contre-culturelle des années d'après-guerre jusqu'à nos jours. Je pense, on parle de 5 ou 6 recueils, tu me rectifieras s'il te plaît. Dans le prénom des épaves en automne, ainsi qu'un projet d'album. Yvan Danjou. En fait, le prochain recueil sort pour le Salon du Livre de Montréal. Le titre sera « Quelques arpents de ruines ». Je ne dors plus la nuit. J'attends des vagues de like. I am a doubtful wave in the limelight. Parfois, il y a des clowns, virtuels, bien entendu. Des clopes qui fument toutes seules dans le cendrier des soleils à vibrer. Lacan l'a dit, Lacan avait raison. Même comme bouffons, nous sommes justifiés d'être. La transmutation, les affects louches, dans le domaine public, irritent l'intimité mystique. Il n'y a pas de fleurs sur les lieux. L'herbe est jaunie. Le crachat promis n'a pas été déposé. Il faut démentir Boris Vian. Sont les eaux percées du mensonge, les oiseaux de Côte-des-Neiges planent sur le cimetière. S'écrève l'œil d'essor insectivore des essaims. Les anges de la criminalité ôtent aux petites filles leur innocence de fée blanche avec la séduction d'un parfum de cristal mette. Soumis aux pouls assourdis, je ne me sens pas moi. Ce sont des effets. Je ne sens pas moi chez les autres, je n'eus de refuge que la gale bête des refus. La couleur de mes murs est d'absence aiguë. J'en signe la nuit dès mon réveil. Les oiseaux chantent encore avec moi ce drame que fut le don de ne pas être. Au début, j'ai appris du pas zéro. Le premier que l'on fait à noyer mon je dans l'œil de l'horizon. Sur la faille du temps, je marche éclairé par le jeu de la morsure des naissances. Le Judas de la porte règne encore sur moi, le petit sujet intrus en lui-même. Je viens d'un milieu où on ne fait pas naître, on ne fait pas être, on ne m'a pas fait exister. Et à tous les entendre saccager chaque jour, je n'ai pas voulu être, pas voulu exister avec eux. À l'image du moi qu'on n'a pas voulu dans ce miroir, livré à l'illusion sur ses reflets, j'ai accepté d'être faux, retors et replié dans les craques du verre impoli. Jouer de ce feu qui brûle l'être avant la vie a été le leitmotiv dérangeant de ma trajectoire. Moi, le mystique tombé sur le chemin des mots. Moi, l'enfance non née de la maison fissurée.
Vivre là était de trop. Pour se suffire, il ne fallait pas naître. Je me suis exilé et j'ai réussi à ne pas le faire. Je ne suis pas né. Ils ont gagné. Je ne suis pas. Je me mutile avec la phrase assassine. Chacune de mes rimes se termine avec un point sur ma figure de style. Je tente de bien dire, bien faire, mais le poids des mots m'entraîne dans la chute du poème. C'est un vertige qui fond sur moi, moi, la proie, moi, la bête du poème. Merci. Merci.